Sebenarnya itu bukan perkara satu benar enggak, tapi kita misalnya milih gaya hidup atau cara hidup seperti itu pasti ada plus minusnya. Iya. Orang yang misalnya milih, gue pengen kelihatan nih kalau gue ini, ya plusnya mungkin dia dihargai orang. Tapi bahayanya mungkin itu nggak, jadi hidupnya tuh roller coaster banget gitu loh. Kita mesti understand ourselves untuk tahu ya seperti apa sih cara mengelola uang atau cara menjalani hidup yang memang bisa membuat kita sejahtera.